Umikkinni page size A4 ikkase buuxa hasiissawo. Hakkii aanchine marginese ደግሞ xarranzaaweti murante ba'akki gede topina bottom mitte mitte inche worrummoro danchaho. Aanchine left yaannoha 1.2 inche woxa yinummoro danchaho. Qaxxale ደግሞ right ደግሞ 0.2 rasassine horonsi'nummoro danchaho. Okay sa'neemmo home tab giddo styles yaannoha teebbatenni click assino gedensaanni box fanantanke teeda dange amamanta title qixxeessa yaate. Heading one ደግሞ text font size tonali assine ka'ne multi level text heading yaannoha doorroommo. Aanchatenni ደግሞ kiiro hoolate ደግሞ kiirote aana click assine color waajjo uneemmo seete. Hakki aanchine ደግሞ teeno heading one assa caalleemmote. Hakkuyi albaanni ግን heading one text size tonali assinoommo. Coloring mauna ደግሞ right click assine my God update hasiisa yaate heading one inke biddi assinoommoта. Hakkuyi gedenaanni heading one ikkase buunxeemmo. Aanchineno amamanta heading one ikkitata baala mitteenni update assummo gedensaanni click assa yaate. Heading two loonseemmo. Heading two yaa chapter titleeti. Teera ደግሞ kiiro multi level text giddonni heading yaannoha doorrummo gedensaanni kiiro mittete jammartawo gede mitte doorreemmo multi level text doora hasiissanke. Aanteteno bold assine text size 15 horonsi'nummoro danchaho yaate. Hakkii aanchine ደግሞ tee kiiro massanonke mittete hanaffawo gede biddi assa hasiissawo assinoommo. Mereero abbate ደግሞ alignment control E yine mereero abbineemmo yaate. Hakkii aanchine ደግሞ heading two marre update assa hasiissawo yaate. Heading two yaate. Hakkuyi gedensaanni heading three hasiissanke heading three loosate select assa hasiissanke balanxe hakkii qaxxale bold assine text size 14 assineemmo teeta enter yineemmo. Hakkuyi gedensaanni ደግሞ multi level text giddo heading doorre ka'ne kiirote aana click assine woyi ደግሞ kowiicho dange'ne change level 1.1 yaannoha doorreemmo. Aanchatennino heading three marre right click assine update yine sa'neemmo. Aantata heading three ikkitino daafira click assa hasiissate. Text click click assinanni marre heading three yaannoha doorreemmo. Teerano labbaa labbaa gari amamase garinni heading two ikkannose sorry heading three assinoommo biddi assinoommo. Tini ደግሞ heading one ikkannose heading one yaannoha click assineemmo. Heading two yineemmo click assineemmo heading two ikkitawo gede. እሺ heading two yaannoha click assineemmo. Tini ደግሞ heading three click assineemmo. Kiiro 2.1 taata assate right click assine set numbering value yineemmo. Hakkii continue from yaannoha doorrummo gedensaanni advanced assine 2.1 yine assine okay yineemmo yaate. Aantate ደግሞ automatically isi kiirawo yaate. Click assineemmo heading three yineemmo. Teno click assine heading three yineemmo yaate. Kuyi garinni biddi assanke yaate. Aanteteno chapter three iillinoommo heading one ikkannose click assine heading one yineemmo. Heading two yaannoha assa hasiissawo teera. Tini ደግሞ heading three 3.1 ikkannose 3.1 assate click assine right click yine right click assine massa hasiissanke set numbering value yineemmo. Hakkuyi gedensaanni continue from previous yine advanced yaannoha xawinse tick assine ka'ne ሶስት እና አንድ ኪሎ yineemmo woyte 3.1 taata aannonke yaate. Aanteteno ko darga 3.2 taha ikkiha ikkiro click assa hasiissawo. Heading ስንት heading I think one two three heading four click assineemmo. Heading four loosa hasiissanke daafira select assineemmo. Text size 13 honoommo. Qaxxale multi level text yaanno giddonni heading two doorreemmo. Aanchineno 6.1.1 gede assate multi level text dange change list level yineemmo. Sase noota doorreemmo. Kiiro aanteteno 6.1.1 assate set numbering value yine continue from previous yaanno giddo advanced tick assine ka'ne umikkita sase yineemmo. Ti'i mitte mittete kiirtawo gede gari wonsha dandiineemmo yaate. Tee ደግሞ 6.2.2 tawo gede assate alee loonsoommota balanxe select assine ka'ne heading four right click assine update yineemmo. Kuyi gedensaanni daggaate heading four baala tee formaate baala adhitawo yaate. Update assa hasiissanno baala biddi assinummoro update assine hara hasiissanke. Heading four yaanno click assineemmo. Teeno heading four yaa xaada assineemmo. Antatano hakkuyi garinni assa hasiissanno yaate. Ko dargano tini heading me'etero loonsummo gari la'nanni biddi biddi assa hasiissanno yaate. Chapter three linoommo gari click click assine chapter four tsuufe biddi assa hasiissanno yanna nookki daafo agure saeemmo. 4.1 yitawo gede assate right click asseemmo. Set numbering value yeemmo. Continue from previous year advance tick asse kaummo gedensaanni 4 kiiro eesseemmo gabaanni mitte asse okay yummoro 4.1 hanaffa yaate. Togo angate tsaanfeessinoyita delete assine hoola hasiissanno. Hakkuyi gedensaanni heading three yinanni hara hasiissanno yaate amamantera. Tini heading four ikkannose kiiro sorantawo gede la'inanni right click assine set numbering value yitinanni biddi assa hasiissanno yaate. Hakkuyi gedensaanni ko darga 4 eessineemmo mitte yine antatano mitte yinummoha ikkiro 4.1 yaannonke hakkuyi gari biddi assineemmo. አዎ ከዛ la'nanni la'nanni biddi assa hasiissanno. Update assini gedensaanni heading darchi lowo geeshsha qallalate yaate. Teeno heading four assinummoha ikkiro kuyi gari biddita. Tenneno heading four assineemmo hatte D marre delete assine hoola hasiissanno. Kuyi garinni amamanta rahe rahe speed ledeemmo yaate. Wirro wirro ተመሳሳይ coye ikkino daafira. Kuyi garinni heading biddi assa dandiinanni yaate. Aantate banke sa'neemmo woyteno amamanta heading yinayirichi በቃ heading one ikkite tonaa lee horonsira hasiissanno heading two 15 text size amamanta headingete eeli mitte mitte kiironni ajjayi daa hasiissase afa hasiissanno yaate. Hakkii aanchine chapter four yaannoha dangoommo. I think chapter five ikkannosenka aleen type assummokki daammo biddi assa hasiissanno loosine yaate. ስለዚህ tini kiiro marra'aa'ne yaate. ከዛ አንቺን ማሳሲሳ set numbering value ne kiiro hasiisawo garinni la'nanni kiiro eessa caalate yaate wolu mittu hasiisawo dino. Okay neemmo okay kiiro soroommo mitte yoommo daafira alee eessoommo kiiro ikkitino daafiraati. እሺ እሺ ቲዮን hakkuyi gari biddi assineemmo reference yaanno ደግሞ heading one assine gundoomo yaate. 5.3 አት hasiissanno hatte delete assa hasiissanno ወይ ደግሞ heading one yaanno click assinummoro biddita aanchine ደግሞ alignment shiima woxa yitino daafira taashshate ti'i amande shiqqi assineemmo yaate hakkuyi garinni aanteteno table of content generate assineemmo yaate ti'i assate እዚህ ጋር insert yaanno giddo dange page break eessineemmo. Page break neemmo woyte ko darga kuyi gari abbanke yaate. Hakkii aanchine massa hasiissanke ko darga dange aliidi page ra marre yaate reference yawo giddora e'ne table of content yawo giddonni mitte te sasente giddo te lamente giddo yaate tenne dooroomani eessinummo woyte kuyi garinni loosantanke automatic table dagga yaate. Hakkuyi gedensaanni kiiro wona waajju color yoonummoti kuyi kolishidhe daggino ise biddi assankera albaanni table of content yaannoha eelido match kaan gede fontese Times New Roman assa hasiissanno mereero abba hasiissanno coloreno automatic horonsi'neemmo automatic yanna doorreemmo aanchine eelido match ikkitawo gede upper case assinoommo mereero abbinoommo kiiro kayi kuri hoola hasiissanno yaate. Table of content heading one numbering duucha yannara dihasiissanno manually hunneemmo document giddo leeltawo gede wona qaagginanni woyte qaagginannikkiha ikkiro waajjo color hunoommo daafo maaxa dandiineemmo ko dargi kayinni click assinanni togo assine backspace yaannoha click assine delete assine hoola hasiissanno yaate amamanta yaate. Hakkii aanchine ደግሞ massa hasiissanke table of content line spacing 8.9 ikkitawota buuxa hasiissanno yaate. Automatically 8.9 ikkitawokki daafira spacing yawo giddo dange 8.9 yaannoha select assineemmo. Tee haaro page ra fushshate insert page break page break eessineemmo. Togo page break eessineemmo yannara fano pejuwano heedhara dandiitanno hakkuri la'ne hoola hasiissanno. Fano page hoolate view yawo giddonni navigation pane xawinse hagiyaanchine page yaanno giddo dange koye scroll assine la'neemmo woyte koye la'nante gede fano pejuwa heedhanno tee delete assate kayinni massa hasiissanno amamanta togo assine fano page heedhata la'ne Hunate home yaanno giddo dange ti paragraph maareke click assine xawinseemmo. Xawinseemmo yannara togo page break ምናምን page break leeltanke te yannara kuni fano pageeti delete assa hasiissaati dange click assineemmo albasiinni ko darga yaate click assineemmo delete yaanno press assineemmo woyte pagenke delete asse hoolanno yaate. Kuyi garinni la'nayi la'nayi fano fano heedhuta delete assa hasiissayo yaate. Aananno gafinni list of table loonseemmo gara la'neemmo. Keeru.